Amen. Takk fyrir. Verið að opna sverðið mitt hérna. Hvað svörð? Kallað sverð. Í andans sverð. Amen. Halleluja. Já. Bear with me. Nei, segir maður einsku. Þegar ég fer að stúdera og undirbúa eitthvað svona ræði, þá fæ ég þá langar mig helst að deila 20 versum, þú veist, úr bréfum, þú veist, Páls postula og annarra spámanna, annarra postula og önnur 10 úr Guðspjöllunum og önnur 10-20 úr Gamla testamentinu. Þegar ég bara, þú veist, hvar á ég að enda, hvar á ég að byrja? Því Guðs orð svo ríkt og svo mikið og þetta tengist svo mikið. Gamla og Nýja testamentið og þannig að ég reyndi að, þú veist, sniðunjörfa þetta í nokkur vers. Og þannig að boðskapurinn og aðalatriðin koma fram og ég bið bara þess í Jesú nafni að það sem ég segi frá sjálfur mér með bara fella til jarðar í Jesú nafni og að heilagur andi og Guð mig tala til þín og þín og þín. Það númer 1 og það að það eins og Sibba bað áðan að við ferum hérna breytt út. Það tilgangurinn. Orð Guðs lækning og það lausn og það frelsi og það hreinsun. Það bara, það allt sem við þurfum í lífinu. Og það það sem ég þrái. Allt og hátt hérna í mikrofónum. Það er svo bergmála. Ok. Ég ætla að byrja á maður setja fyrsta versið á. Það Matteus 6:6. Og þetta Jesús að tala. Þetta komið? Nei, lána. Jesús að tala, Matteus 6:6. Og sjáu, stendur. Hann segir, þegar þér biðjist fyrir, þá verið ekki eins og hræstnarnir. Þeir verið helst standa og biðja fyrir í samkunduhúsum og á gatnamótum. Ég ekki vön því að standa á gatnamótum og hrópa biðja, en þetta var kannski svona hjá farisjónum í gamla daga, eins og í musterunum, skilur. Og til þess að menn sjáu þá, sannlega segi þér, þeir hafa tekið út laun sín. Skilur, þeir fá ekki laun á himnum fyrir þeir eru að hreykja sjálfum sér upp eins og hræstnararnir gerðu og farisjónir mikið á dögum Jesú. En hann segir en þegar þú biðst fyrir skaltu gangin í herbergi þitt og einni enskri þýðingum, ég fannst það svo fyndið, go to your closet. Bara farðin í skáp eða ef þú þarft þú veist, bara pointið sko, farðu afsíðis og verðu tíma með Guði og bara fara inn í skápin. Já. Viltu ganga inn í herbergið þitt, loka dyrunum og biðja föður þinn sem í leynum. Og faðir þinn sem sér í leynum mun umbuna þér. Þegar þér biðjist fyrir, skulu þér ekki vera með fánýta mælgi að hætti heiðingja. Og þá fór ég að hugsa hvaða heiðingjar eru að biðja með svona fánýta mælgi og ensku segir eitthvað svona cantations eða þú veist, repetition og þá fór ég að hugsa hverjir gera það, svona kyrja og alls konar, svona eitthvað sem enginn veit hvað þýðir, þú veist, það margir. En allavega, við þurfum, það það sem pointið sem ég vil tala við þurfum að vera einlæg og hreinskilin og heiðarleg fram fyrir Guði. Við komum fram fyrir Guði nákvæmlega eins og við erum. Við höfum ekki að vera að hætti heiðingjana með fánýta mælgi. Þeir hyggjast að þeir verði bænheyrðir fyrir mælgi sína. Líkist þeim ekki. Faðir yðar veit hversu þér þurfið áður en þér biðjið. En þannig skuli þér biðja. Og svo fyrir hann að kenna þeim og kenna þeim faðir vorið. Og ég ætla bara að lesa það hans yfir, þeir sem að þekki það ekki. Nei, það þekkja kannski flestir faðir vorið.
En Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, til komi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vor daglegt brauð, fyrirgef oss vora skuldir, svo sem við og fyrirgefum vorum skuldunautum. Og í leið þú oss í frestni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu, amen. Og svo kemur einmitt áfram það sem að margir vilja ekki lesa. Ef þér fyrirgefur mönnum misgjörðir þeirra mun og Faðir yðar himneskur fyrirgefa yður, en ef þér fyrirgefið ekki öðrum, mun Faðir yðar ekki heldur fyrirgefa misgjörðir yðar. Ups. Þú veist, þetta kemur bara beint eftir Faðirvorið, hann að kenna þið Faðirvorið, sko, þannig að ég ætla að koma inn á nokkra punkta og niðurnjörfa með þessuna Faðirvorið og nokkra hluti, benda á og tala og þannig að ég kem aftur og aftur inn á þetta. En meðal annars fyrirgefninguna. Og fyrirgefa oss vora skuldir, já, svo sem eins og þýðir þetta. Eins og við fyrirgefum vorum skuldunautum. Þetta er fyrir marga svona þröskuldur sem á rosalega erfitt með að stíga yfir. Og og já, mér langar að ræða það og þú komst líka inn á það, áðan, sko, hvað þetta er mikilvægt. Og mér langar að deila með ykkur mínum vitnisburði, svona í stórum, gráum dráttum. Af því að, ef ég myndi segja alla minn vitnisburð, þá væri við hérna til 10 fyrramálið. Og allir hafa sinn vitnisburð. Allir hafa sína reynslu í lífinu að deila á einhverju. Og við höfum upplifað mismunandi hluti í lífinu, mismunandi erfiða og mismunandi hluti. Og það er okkar reynsla sem mótar okkur. Okkar skynjun á lífinu og okkar reynsla, það mótar okkur. Og algjörlega og það mótar okkur þannig líka oft í lífinu að við eigum erfitt með, og eins og í mínu tilfelli, ég ætla að segja ykkur, ég frelsast þegar ég var ári eftir að ég fermdist. Það er svolítið aðsnallt að segja frá þessu, en því miður þá eru margir að fermast og þeir veit ekki neitt hvað er að gera og þeir hafa ekki lifandi trú, en þeir játa, Jesú vilja hafa hann leiðtoga lífsins og allt það, en þeir vita í rauninni ekki hvað þeir að segja og hafa ekki opinberunar skilning á þessu. Og það var í mínu tilfelli, ég var alveg einlæg, ég var ekki bara þessu fyrir peningana og svo margir kannski, og heldur, ég var alveg einlæg í þessu, en það var ekki fyrir ári eftir að ég fermdist sem að ég fór á kristilegt mót hjá ungu fólki með hlutverk og ég heyrði þá predikað mitt fyrsta skipti á ævi minni, almennilega fagnaðar erindi frelsisverk Jesú á krossinum og Guð hafi sendt hann á krossin til deyja fyrir minna syndir og hann vill samfélag við okkur. Og ég get sagt ykkur það að við vorum svona 50 krakkar hann inni, ég var í trúarbragðafræði, sko, í grunnskóla og kennarinn sem vill svo til að var Halldór Lárusson þeim tíma. Hann náttúrulega frelsaður og hann bauð okkur, sko. Og ég og vinkonum mín, besta vinkonum mín fóru og það voru þannig 50 krakkar eitthvað. Hann var búinn að ljúka predikunni og hann spyr, er einhver sem vill koma til Jesú og gefa líf sitt í Jesú? Og ég var fyrst held ég að standa upp. Og það var ekki spurningi minni í huga. Ég leit ekki einu sinni til hægri og einstri. Mér var alveg sama hvað hinir voru að gera eða hugsa. Ég sagði já, ég bara hugsaði, ok, nú er ég komin heim. Og ég segi bara, já, nú er ég bara komin heim. Þetta er málið, sko. Og ég gaf líf mitt Guði og ég grét og grét þarna í held ég 2 klukkutíma. Ég grét svo innilega út af því að Guð þurfti að lækna mig svo mikið. Og þá kem ég inn á það. Ég náttúrulega kem frá mjög brotnu heimili í rauninni. Ég er yngst af mínu 5 systkinum. Og ég ólst upp við alkohólisma, foreldrar minna. Beggja og man þegar ég var að fara að fermast þarna ári áður að mamma settist niður með mér og segir, heyrðu, nú ég þarf að fara í burtu í smá tíma og þá var hún að fara í meðferð út af því hún vildi halda andlitinu í fermingunni minni. Þú veist, það þurfti að halda andlitinu og þess vegna fór hún í meðferð og ég þakklátt henni fyrir það í dag auðvitað.
En árunum þar áður þá lifði ég við mikið myrkur, mikið rifrildi. Það var streita, það var stress, það var alltaf rifrildi hjá þeim og misnotkun líka. Og ég sem sagt misnotkun af hendi föður míns. Og sem sagt ég frelsast síðan árið seinna og og ég kem, já, ég veit ekki hvað ég var að segja. Ég meðtók Guð inn í hjarta mitt, ég svona í hjarta mitt, en ég var rosalega brotin. Og við förum í Sálm 40 og hvað, maður sjá. Sálm 40, já, bara 40. Þetta ekki alveg kannski rétt röð, en þú getur kannski, hvort það ekki sett upp versin, ég veit ekki hvernig þetta virkar. En allavega, þetta mitt uppáhaldsvers eiginlega í Biblíunni, sko. Já, ok. Já, það já, þetta annað vers en það, sko, sem hann setti, þetta 40, þannig sem ég ætla að lesa fyrst. En það stendur, ég hef sett alla von mína á Drottinn og hann laut niður að mér og heyrði kvein mitt. Hann dró mig upp úr glötun og gröfinni, upp úr henni botnlausu leðju og veitti mér fótfestu á kletti. Gjörði mig styrkan í gangi. Hann lagði mér ný ljóð í munn, lofsöngum Guðorð og margir sjá það og óttast og treysta Drottni. Þetta til lag þetta sem heitir Jesus, Lover of my soul. Hann dásamlegur, sko. You've taken me from the miry clay and put my feet upon a rock, sem Jesus. Jesus kletturinn. Amen. Og þetta gerðist nákvæmlega þegar ég frelsist. Það var eins og, ég var að leiðin í glötun. Get ímyndað ykkur, það var búin að misnotkun og ég var bara leiðin í glötun. Ég sagði, ég var bara hræðri leiðileg. Ef ég hefði ekki komið inn í líf mitt á þessum tíma og dreigja mig þarna upp og gefið mér náð til þess að þekkja hann, ég get sagt ykkur það, ég hefði endað í eiturlyfjum, ég hefði jafnvel endað í vændi. Ég bara, þetta var gjörsamlega brotin mín sjálfsmynd. Og ég þurfti, það tók mér smá tíma, ég meðtók Jesus sem minn frelsara. En það sem ég kom inn á, það tók mér svolítið tíma að meðtaka Guð sem föður minn á himnum. Og af því að ímynd mín af bara nafninu faðir var gjörsamlega gone, skilur. Það bara, ég meina, hann var mér aldrei nýtt faðir, skilur. Ég upplifði það aldrei í lífinu, ég gæti komið til hans með ykkur vandamál eða ef ég var skotin í ykkur strák, hei pabbi, ég svolítið skotin í þessum, nei, klætan. Það var bara algjörlega brotið allt sem að hét mín virðing, gagnvart honum, og þegar ég kynnist í hann Guði, fyrir að lesa orð Guðs sem ég drakk í mig, vegna þess að þetta var bara svo líf, þetta var lífgefandi, þetta var bara svo vatn inn í líf mitt sem var svona lækning og lausn og allt þetta. En þegar ég þurfti að fara hugsabitu, þetta, faðir vor, þú sem ert á himnum, akkur þarf að vera að tala Guð sem föður, og þetta þurfti Guð að lækna. Og það tók tíma, en bara segja ykkur það allir sem hafa gengið gegnum ykkur reynslu í lífinu og þú sé ekki þetta, þá það eitthvað annað, skilur. Við vorum fyrir ofbeldi, öðrum tagi. Og að missir að einhvað hræðilegt, sko. En Guð, það sem ég komin á, Guð, hann þekkir okkur svo út í gegn og hann veit leiðina að hjarta okkar. Hann veit leiðina að hjarta okkar. Og ég segi ykkur, eitt dæmi bara, sem ég sagði deild daginn, hvernig Guð, hann þurfti að koma í líf mitt þegar ég var 19 ára gömul, þá var ég á samkomu. Og ég var ekki búin að meðtaka þetta. Og þetta innilega svona samfélag við Guð. Ég svona forðaðist hann, skilur, Guð, sem faðir minn. Og ég var samkomin og ég satt undir sæti. Og það var Guð að vinna, og fólk var að fella í gólfið og fengi virkilega snertingu og það var að gráta og ég greiddi, ég frelsaðist, en það var meira svona léttir, svona sorgargrátur, við getum grátið á margan hátt. Og allavega, þá setti ég hann í sætinu og ég hugsaði bara, Guð, hvað er málið? Akkur eru allir að falla undir heilagan manda, falla í gólfið og fá snertingu frá Guði og
aldrei gerist neitt hjá mér og ég segi svona ok, ég ætla bara að fara hérna upp og ég ætla bara að spyrja Guð þessu bara eitt skipti fyrir öll og ég ætla bara að fá svör ég var bara með þetta hugafar sko af hverju ert þú með eitthvað forréttinda fólk og ég var svona alreið sko og ég fór að ég ætla bara að spyrja Guð þessu eitt skipti fyrir öll og ég fór hérna upp og leið og ég kom fram og stóð hérna þá kemur mágkona mín í eftir mér, hún satt hérna líka í sætinu, hún kemur á eftir mér, hún frelsuð, heitir Rebekka, dásamleg, yndisleg stelpa. Og hún kemur, stendur við hliðina mér og hún vissi ekkert hvað ég að hugsa. Og hún segir, ég sá sýn, leið og stóðst upp og komst hérna fram, þá sá ég sýn. Og ég sá þig eins og þú varst að hlaupa í hringi. Og í miðjum hringnum þá var svona eins og reipi, eins og kaðall og þú varst að hlaupa í kringum kaðalinn og ég veit ekki hvað það þýðir, Guð veit það, ég bara fyrir þér og ég held áfram að biðja og tala og spyrja Guð og þá talar Guð bara til anda míns, við getum ekki oft útskýrt hvernig Guð talar til okkar, hann segir ég snerti þig ekki vegna þess að þú vilt ekki að ég snerti þig. Og vá, þú veist, þegar Guð sagði þetta við mig, þá bara sömu mómenti, þá bara hrundi ég gólfið því að hnén á mér bara gáfu sig og ég gat ekki staðið. Það þannig sem Guð vinnur, heilagur andi vinnur. Við getum ekki staðið í hans nærveru oft. Það ástæðan fyrir fólk fellur, því að heilagur andi og nærveran hans svo sterk. Hann kemur og bara blæs. Og við bara getum ekki staðið, við verum máttlaus, við heyrum svo margar sögur af þessu, bæði í orði Guðs og falla á hné, falla á grúfu og allt þetta, þetta er ekta, þetta heilagur andi svo sterkur. Og leið og ég var hérna á hnjánum og ég bara grét og ég fekk bara opinberun, þetta var opinberun beint frá himnum. Og þegar Guð búinn að tala til mín, ég segi ekki Rebekku, mákunum minni, hvað ég var að hugsa, þá kemur hún aftur og segir, heyrðu, ég fekk framhald á sýninni. Ég fekk framhald. Og ég segi, heyrðu, ég sá núna, allt í einu þá greifstu utan kaðalinn og þú varst byrjuð að klifra upp. Vá, og þá vissi ég, heilagur andi opinberaði mér, þú veist, já, kaðallinn bænin, kaðallinn þessi mitt samfélag við Guð. Þarna var ég búin að fá lausn og ég var búin að fá útskýringu á því af hverju ég vill ekki komin í nærveru Guðs, af hverju ég vill ekki nálgast hann, af hverju ég vill ekki að leyfa honum að snerta mig. Og hann í sinni miskunn og sinni náð og kærleika, hann skilur okkur, hann skilur þinn sársauka og minn sársauka og hann nálgast okkur á þann hátt sem að bara hann einn veit. Og í Sálmi 139, við ætlum fara í þann sálm núna, að það þessi elskaði hennar sálm og ég elska Davíð konung sem var sálmisti, hann var lofgerðar sálmisti, Davíð konungur í Ísrael. Og ég finnst mjög líklegt að hann skrifaði þennan sálm, þó að ég ekki sannað, þar sem ég segja, ég veit ekki hver skrifaði þennan sálm, en hann skrifaði megnið af sálmanum allavega. Og það talað ég ætla bara að lesa þetta, frá 139, fyrsta vers. Drottinn, þú rannsakar og þekkir mig. Hvort ég sit eða stend, þá veist þú það. Þú skynjar hugrenningar mínar álengdar. Hvort sem ég gengi eða ligg, þá athugar þú það. Og alla vegu mína gjörþekkir þú. Því að eigi það orð á tungu minni að þú, Drottinn, þekkir það ég til fulls. Þú umleggur mig bak og brjóst og hönd þína hefur þú lagt á mig. Því ég les þetta vers þá upplifi ég svona, já, Guð bara svona með faðmla, hann bara vill umlyggja okkur, hann leggur hönd sína á okkur bak og brjóst og hann vill faðma okkur í kærleika sínu. Amen. Umlykur mig bak og brjóst og hönd þína hefur þú lagt á mig. Þekking þín undursamlegri svo að ég fái skilið, of háleit, ég henni ekki vaksin. Hvert get ég farið frá anda þínum og hvert flúið frá augliti þínu? Þótt ég stígi upp á himinin, þá ertu þar. Þótt ég gerði undirheima að hvílu minni, sjá, þú ert þar.
Þótt ég lyfti mér á vængi morgunroðans og settist við hið ysta haf, einnig þar myndi hönd þín leiða mig og hægri hönd þín halda mér. Og hlustuðu núna þetta sem við tala svo stærstinni líf mitt. Og þótt ég sagði, myrkrið hylji mig og ljósið í kringum mig verði nótt, þá myndi þó myrkrið eigi verið þér of myrkt. Og veitir, þetta gerist svo oft í lífinu hjá svo mörgum og þetta gerði Adam í aldingarðinum. Hann faldi sig, hugsa ykkur, þegar hann syngaði og ólínaðist Guði, þegar hann misti sitt réttlæti í honum, þá faldi hann sig og hann upplifði þessa skömm. Og hvað upplifa, þú veist, þolendur sifjaspella eða einhverjum skona misnóð, það upplifa skömm. Og ég geti sagt ykkur, ég lifi við skömm í svo fjölda ára. Og líka geti sagt ykkur, sko, ég sagði ekki sálu frá þessu í heil 8 ár. Þú veist, þannig var ég 13-14 ára gömul, sko, en ég sagði ekki sálu frá þessu. Og það einmitt það líka sem ég kom inn á seinna, að þegar við felum hluti í líf okkar, þá getur djöfullinn kemur til að stela, slátra og eyða, segir Jóhannes 10:10. Hann notar það, ef við viljum fara inn í myrkrið hylji mig, það út af skömminni, það því að við viljum ekki aðri sjá, hvort sem synd okkar eða eitthvað, skilur, þá felum við okkur. En Guð svo almáttugur, ég meina, það ekkert myrkur, sko, ef að ljósið kemur. Myrkur bara, þú veist, án ljós, ljósið útrýmir myrkrinu, amen. Þannig að þegar Guð kemur inn í líf okkar, þú veist, þá kviknar ljós og þá hverfur myrkrið. Og Guð opinberar þetta fyrir okkur, þú veist, hann kemur inn í líf okkar í sínum kærleika og jafnvel í myrkrinu þegar við segjum, þú veist, maður vill bara vera afsíðis, þú veist, fólk sem hefur upplifað þunglindsjúklingar, þeir vil bara vera heima undir sæng, verið í myrkri, ég vil ekki tala við neitt, þetta að vera í myrkri líka. Og það þú veist, skömm, það þunglyndi, vanlíðan, en allt sem að við felum og við getum ekki tjáð okkur, við getum ekki komið til Guðs með, það notar djöfullinn því að hann bara ræningi og hann kemur til að stela, slátra og eyða. Og þetta er ekki eini hluturinn í lífinu sem að djöfullinn reynda að stela og dreifa mig með. Þú veist, mamma sagði mig þegar ég var orðin fullorðin, að í rauninni átti ég ekki að fæðast. Þú veist, ég var yngst af 5 systkinum og hann átti okkur á 7 árum, engin tvíburar, ekki indekkur, þannig að hún var með svo að lykkjunni. Þannig að þegar hún varð ófrísk, þrátt fyrir hún átti ekki að vera ófrísk, 5. barn á 6 árum, þú veist, elsta systir mín var 9 orðin 7 ára þegar ég fæðist, þá segir, þú veist, þegar hún einhvern hún var ófrísk, þrátt fyrir hún átti ekki að vera, þá segir hún ég íhugaði sterklega fóstureyðingu. Þannig að þú veist, það bara sko, djöfullinn reyndi að drepa mig yfir upp á við, skilur, þú veist. Og hann kemur til að stela, slátra og eyða. En Jesús kom til þess að gefa okkur líf í fullri gnægð. Og það ekkert í lífinu sem að hann getur ekki læknað. Það ekkert. Mér alveg sama hvað þú segir eða hver sem Ok, ég hef upplifað, minn sársauka, hvað ég hef upplifað, þú veist, ef við höfum þetta hreint hjarta, hreina og heiðarlega og hreinskilna hjartagátt Guði og Guð þráir hreinskilni, það segir í Salmi 51:8, sjá þú hefur þóknun á hreinskilni hið innra. Þetta var sálmur sem Davíð konungur samdi líka eftir að hann var búinn að synga með Batsebu. Þú veist, hann syngaði með Batsebu og þegar hann iðraðist, þá segir hann þetta. Sjá, þú hefur þóknun á hreinskilni hið innra. Það þurfti Natan spámann, þú veist, til þess að koma og konfronta hann, skilur með dæmisögu til þess að hann myndi iðrast. Hann var búinn að ganga svo langt að, þú veist, hann saf ekki bara hjá giftur konu og hann gerði hann ekki bara ófríska, heldur lítið hann líka drepa mannin hennar. Ég þakka bara til þess að fela þetta, sko. Þannig að ef einhver líður illa yfir sínum syndum, þá skulum við bara lesa Davíð konung. Í alvöru, þú veist, hann var svæsinn, sko. En þangað til að Guð náði hjartans og þá iðraðist hann líka. Það segir, þú veist, við skulum bara lesa þetta. Sálmur 51. Og
sem mikið að miðum í biblíunum minni að það alveg, það er fletta. Sem 51, já. Stendur bara hérna ofan máls, hérna, Sálmur Davíðs, þá Natan spámaður, kom til hans eftir að hann hafði gengið inn til Batsebu, eftir að hann hafði syndgað með Batsebu. Þannig var hann búinn að láta drepa manninn hennar og Hilma og hann þóttist að hann bara hélt að enginn myndi vita á þessu. Samt senda hann þjón sinn til þess að fara með hérna manninn hennar, sem ég man ekki hvað heitir alveg núna. En, hann sendi manninn hérna Batsebu með boðskapinn, með svona miða, skilaboð til hershöfðingjans sem að segir, sett hann út í fremstu víglínu til þess að hann myndi vera drepinn. Þannig að Maríun, hvað hét hann, Úría, ég man ekki alveg, Úría, já, hann fer með svona eigin dauðadóm hérna bara á víglínuna og hann var trúfastur. Og ástæðan fyrir hann reyndi Davíð konungur fyrst að Hilma yfir það að hann hefði sofið hjá giftri konu með því að segja, kalla hann heim hún hernum og segja, þið farið heim til konunnar og gaf hann vín og allt og reyna að gera hann drukkinn og farið og sofið hjá konunni. Það gekk ekki að því að Úría var svo með hreint hjarta og hann segi, ég get ekki farið út og barist þegar þjónar þínir, þegar herinn bara, þú veist, í baráttu. Ég á að vera þar. Og í rauninni átti Davíð konungur líka sem konungur að vera í fremstu víglínu. Konungar voru vanir að fara í hernið. En þar voru fyrstu mistökin hans. Hann átti að vera í hernaði. En við skulum lesa hvað hann segir eftir að hann iðrast og segir, Guð, ver mér náður sakir elsku þinnar. Afmá brot mín sakir þinna miklu miskunnsemi. Þvó mér hreinan af misgjörð minni. Hreinsa mig af synd minni, því ég þekki sjálfur afbrot mín og synd mín stendur mér stöðugt fyrir húsgotssjónum. Gegn þér einum hef ég syndgáð og gert það sem illt í augum þínum. Því að þú ert réttlátur, þú talar, hreinn þú dæmir. Sjá, sekur var ég var til, syndugri móðir mín fæddi mig. Þannig erum við að tala um erfðasyndina í rauninni. Sjá, þú hefur þóknun á hreinskilni hið innra og í fylgsnum hjartans kennir þú mér visku. Hreinsa mig ísóp svo ég verði hreinn. Ísópur var notað, það var ákveðin jurt, sem vitið ekki. Hún var dýft í blóð og það var svona, hann notaði til að dreifa blóði, fórna dýrum að fórna til að hreinsa áhöld í mustrinu, tjaldbúðinni. Meðal annars, Ísraelsmenn notuðu líka ísóp, drífuðu í blóð, hvað segir maður? Já, og drífuðu þið í blóð og dreifðu þið á dýrastafina, hægri og það er bara merkjum, hvernig það fyrirrennari af blóði Jesú og krossinum, skiljið. Og það bjargaði þeim frá því að vera eitt þegar þeir kom út frá Egyptalandi. En þannig að ísópur var notað á margan hátt og til þess að hreinsa og hann segir þetta með sinni þekkingu þarna, hreinsa mig með ísóp svo ég verið hreinn. Hann er búinn að segja, þvó mig hreinan, hreinsa mig af synd minni. Svo segir aftur hreinsa mig með ísóp og lát mig heyra fögnuð og gleði. Lát kætast beinin sem þú hefur sundum marið, byrg auglið þitt fyrir syndum mínum og afmá allar mínar misgjörðir. Og svo kemur skapa í mér hreint hjarta og Guð og veit mér á ný stöðu og anda. Amen, þetta er hans iðrun þegar hann kom aftur til Drottins. En langar að það sem að langar að segja, það myndi skilja, kærleikur Guðs er svo umræðanlegur og hann skilur okkur svo vel og hann skilur allan okkar sársauka, en hann þráir bara samfélag við okkur. Hann þráir, Guð opinberaði einmitt send Davíðs ekki til þess að gera lítið úr honum, heldur til þess að fá hann tilbaka. Hann þurfti að iðrast og við þurfum að iðrast. Sippa kom inn á það síðast og að það er grundvöllurinn í kristinni göngu er það að við þurfum að játa Jesús sem okkar frelsara. Við þurfum að iðrast synd okkar. Við þurfum að koma og segja fram fyrir Guð og segja, Jesús, þú stóðst á krossinum
Og ég þakkaði fyrir að blóð þitt rann fyrir mína syndir. Ég bið að fyrirgefa mér syndir mínar og hreinsa mig á öllu ranglæti. Við þurfum að gera þetta og þetta er byrjunin á göngun okkar með Guði. Bara byrjunin, skilur, að því Guð hefur svo mikið fyrir okkur. Hann vill leysa okkur. Og í Jakobsbréfi 4, 5-8, þann stendur sko, þráir Guð ekki með afbrýði andan sem hann gaf bústað í oss. Guð þráir þetta hans samfélag við okkur. En hann Guð stendur gegn dramblátum, en auðmjúkum veitir hann náð. Og þetta er tilvitnin þannig í þessa Jakobsbréfi, það er tilvitnin í rauninni í orðskviðina. Það stundum ofta með að lesa Nýja testamenti, þá hvet ég ykkur til að skoða það sem stendur neðamáls, því það er oft verið að vitna í það sem stendur í Gamla testamentinu og þetta er í orðskviðinum 4:34, getur við séð líka. Guð stendur gegn dramblátum, en auðmjúkum veitir hann náð. Og Rómverjabréfið 8, skal lesa það líka. Varandi þetta að Guð er okkar faðir. Það stendur. Glemt að skrifa versið. Já, þetta er vers 15, syns mér. En þér hafið ekki fengið anda sem að gerir yður að þrælum að lifa aftur í hræðslu. Heldur hafið þér fengið anda sem að gefur yfir barna rétt. Í þeim anda köllum við Abba, faðir. Amen. Þetta er svo fallegt. Þess getum við, ég meina þrátt fyrir þó ég hafi upplifað hræðilega reynslu af mínum föður, sko. Og hann er dáinn, ég vil taka fram, þú veist, ég fyrirgef honum. Ég gat fyrirgef honum og þú veist, kemur aðeins inn á það rétt á eftir. En hérna, hvernig Guð leiddi það allt sem hann, sko. En Guð, þú veist, það var margir orðið, það fengið slæma upplifun af sínum jarðneska föður eða foreldrum. En Guð, hann tekur okkur bara svona, ættleiðir okkur bara, þú veist, hann tekur bara, þú veist, já, nú ertu mín dóttir, nú ertu minn sonur. Og hann gefur okkur barnarétt sem við getum hrópað Abba, faðir, Abba þýðir bara pabbi í rauninni. Og getum komið svona fram fyrir hann og hann bara nákvæmlega eins og við erum. Hann þekkir allar okkar baráttur og allar okkar bresti og það aðalmáli er það að koma bara með þetta hreina, heiðarlega, hreinskilna hjarta frammi fyrir hann og þrátt fyrir að okkur lífi ekki þannig og þú veist, okkur langar ekki að biðja, kannski bara allt í okkur holdi sig bara, nei, ég nenni þessu ekki, ég vil bara frekar horfa á Netflix eða gera eitthvað annað, þú veist. En ef að heilagur andar að toga okkur, sko, hann toga okkur, hann vill eiga samfélag við okkur, hann vill tala til okkur, opinbera orði fyrir okkur. Og hann togar okkur inn í sína nærveru, þú veist, eða svona, hvað maður segja, ekki togar, heldur, kallar okkur í kærleika sínum, því hann þráir samfélag við okkur, sko. Og þá getum við sagt þetta eins og Jesús kenndi okkur, Faðir vor, þú sem ert að heimnum. Og við byrjum á að lofa hann, helgist þitt nafn. Tilkomi þitt ríki. Amen. Verði þinn vilji svo á jörðu sem heimni. Þannig að það er svo margt í þessu. Faðir vorið er bara svona grind yfir hvernig maður biðja. Verði þinn vilji, ekki minn vilji. Við erum ekki skilja að koma bara fram fyrir Guð, þú veist, að segja gaf mér, sko. Við getum komið og það er líka við þurfum að deyja sjálfum okkur. Við þurfum að taka upp krossinn og fylgja honum. Við þurfum að deyja okkar vilja og segja verði þinn vilji svo á jörðu sem á heimni. Það er svo margt í faðirvorinu sem við þurfum að tilhangur okkur og gefa oss í dag úr daglegt brauð. Þetta er líka verið að tala Guðs orð. Það er talað Biblíuna sem Guðs orð. Hann er orðið líka. Jesús er orðið sem kom í holdi. Amen. Jóhannes 1. kafli. Gefa oss í dag úr daglegt brauð. Gefa okkur að þekkja þig. Gefa okkur að skilja orð þitt. Það er svo margt í faðirvorinu. En við bara hlaupum yfir þetta og segjum þetta sem einhverju rullu, sko. En það byrjar, hugsið ykkur, á lofgjörð og það endar á lofgjörð. Því að þitt er ríki, hjá mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Amen. Og í Filippibréfinu 4 stendur líka að verðið ekki hugsjúkjur neitt. Já, heldur ég geri öllum hlutum óskýrjar kunnar Guði með bæn og beiðni ásamt þakkargjörð. Og þetta beiðni eins og ég kom inn daginn. Á ensku er þetta supplication sem þýðir eiginlega svona grátbeiðni, við þurfum að hrópa hann, eins og ég segi í Sálmi 40 mitt uppáhaldsversin,
sál mín hrópaði, það var eitthvað inn í anda mínu, trúi ég, sem hrópaði, ég vissi ekki á hvað ég var að hrópa. Við þurfum að hrópa á Drottinn fyrir einstu sálarótum og anda okkar á Guð. Þú veist, ef þú ert þarna, hjálpaðu mér að skilja, hjálpaðu mér ekki skilja með huganum, heldur, hjálpaðu mér og gefðu mér opinberun hver þú ert. Komdu í líf mitt ef þú ert þarna, þú sem ert að hlusta á netinu. Við getum beðið þetta af því að Guð, hann elskar hreinskilni. Bara segi, ég veit ekki hvort þú ert þarna uppi, þú veist, bara opinberaðu fyrir mér ef þú ert þarna. Þú veist, hjálpaðu mér, sýndu mér eitthvað. Og Guð heyri bænir. Hann heyrði hrópi Ísraelsmanna þegar þeir voru bundnir í eyðimörkinni í 400 ár. Þeir heyrðu hrópið og hann segir við Móse, ég hef heyrt hróp míns fólks. Amen. Og hann sendi Móse til þess að leiða þá út úr bindingunni, út úr Egyptalandi inn í fyrirheitna landið. Amen. En það sem ég var komin áðan inn á Jóhannes 10:10 að djöfullinn kemur til að stela, slátra og eyða. En Jesús kom til að hafa líf í fullri gnægð. Og það sem hann gerir ofta þegar við höfum orðið fyrir svona áföllum í lífinu, hvers konar áföllum, þá notar djöfullina. Hann ekki miskunnsamur, hann nákvæmlega sama, hann bara snunda í sárið og reynum að gera þetta ennþá verra og reynum að nota þetta til þess að draga okkur frá Guði, og inn í alls konar, inn í synd og inn í volaði, eða inn í bara synd og vanlíðan. Og það sem hann gerir er það, hann myndar oft svona strongholds, segir á ensku, hugarvíli. Þess vegna svo mikilvægt að þú hafir einhvern til þess að opna þig fyrir og tala. Og við þurfum að tala, við þurfum að opna okkur og við þurfum að tala vanlíðan okkar og við þurfum að játa syndir okkar eða synd í líf okkar. Ekki fela það. Vertu heiðarlegur, hreinskilinn og heiðarlegur, því við erum öll mannleg, það eru allir sem synda einhvers staðar. Og þá kem ég inn á aftur að þegar Guð sagði við mig og var búin að ábyrgðara fyrir mér að hann væri minn fullkomni faðir. Og ég gat fyrirgefið pappa mínum með því að ég skildi krossinn og Guð hjálpaði mér þannig að ég myndaði mér, ég stæði fyrir fram á kross Jesú Krist. Ég stóð fyrir fram á krossin. Það sem blóðir hann á krossinum, hann var negldur og hann var hústryktur og allt þetta. Og eins og ég horfi í gegnum krossin og ég sé föður minn. Og ég hugsaði, ég sá hann í blóði Jesú. Þú veist, ef Guð gat fyrirgefa honum, hver ég þá að halda tilbaka fyrirgefningu? Hvernig get ég verið að dæma fólk sem Guð búinn að fyrirgefa og hreinsa? Hann dó fyrir alla menn, hann fyrir ekki í manngreini og að segja, nei, þetta nú einum of, þú búinn að vera aðeins, þú veist, þú ert ekki tilbúin að fá fyrirgefningu frá mér. Nei, Guð ekki þannig, hann fyrir ekki í manngreini og hann segir bara, allir hafa syndgað og skorti Guðs dýr. Þetta í Rómverjabréfinu, held ég. Já, hvað sagði? Rómarbréfið 3:23, amen. Ég ætti að muna þetta vegna þess að þegar Guð opinberaði þetta fyrir mér, þá tók ég trúarskref. Ég skrautskrifaði þetta vers inn í Biblíu og gaf föður mínum í afmælisgjöf. Og ég sagði, ég búin að fyrirgefa þér og segi þetta, það hafa allir syndgað og skorti Guðs dýr. Og þegar, á 2016, þegar, ég sagði þetta ekki síðast, en 2016, þegar ég og Eyjólfur við vorum nýbyrjir saman, þá leiddi Guð mig þannig að hann kom með mér á dánarbeð föður míns. Hann var á dánarbeðinu og hann var búinn að vera í dái eiginlega í nokkra daga því ég kem. Það var í Hveragerði. Hann var á spítalanum í Hveragerði. Og hann var búinn að vera í dái nokkra daga og ég leiddist þannig að ég bara hringt og segði ég held að pabbi sé að fara. Og ég og næst elsti bróðir minn sem by the way ég sagði fyrstan af öllum í fjölskyldunum frá misnotkuninni. Hann gekk í gegnum þetta með mér lengur áður en ég sagði mömmu frá þessu öðrum systkinum mínum. Allavega ég kom þangað að dánarbeðinu og þessi bróðir minn, konan hans, Rebekka, og
Eyfi og við vorum bara þarna 4. Það leiddist þannig að hin 3 systkini mínu voru eitthvað staðar allt annars staðar. Einu var á Húsavík, voru 2 í útlöndum og við héldum bara að pabbi að fara. Það var bara sagt við okkur, hann gæti verið að deyja í nótt. Og við komum hérna og ég kom að rúminu og ég tek svona hendina á honum. Og ég sagði pabbi, þetta ég. Og ég hafði bara trú, ég talaði inn í andans. Og ég stóð svona yfir rúminu, ég héldi hendina á honum. Heldur hann opni ekki augun. Hann horfði beint í augun á mér. Og þetta var þvílíkt fallegt moment. Ég sagði bara, ég búin að fyrirgefa þér, skilur, bara. Og ég man ekki nákvæmlega orðin sem ég sagði, en þetta var svo heilagt moment að ég sá svo mikið kærleika og sá svo mikið eitthvað nýtt, eitthvað ljós. Og ég trúi því svo innilega að hann hafi getað iðrast þarna. Og ég iðrast og komið fram fyrir Guð og þegar ég gaf hann biblíuna á þessum tíma að þá, hann var merkilega snertur og hann segi þá við mig það eitt merkilegt, sagði hann hafa búin að vera myrkfælinn allt sitt líf og hann sagði að eitt merkilegt að eftir að þetta uppgötaðist í fjölskyldinu og mamma mín, þegar hún komst að því þá fór hún aldrei aftur til hans þau skildu skiljanlega, en þá segir hann, það er eitt merkilegt að ég hættur að vera myrkfælinn. Ég hættur að vera myrkfælinn. Og hvað þýðir það? Það er einmitt nákvæmlega eins og djöfullinn vinnur. Þegar við felum eitthvað, þegar við erum eitthvað að fela, þegar við erum í synd og við iðrumst ekki. Og ég tek það fram, hann bað mig aldrei afsökunar, hann bað mig aldrei fyrirgefningar. Ég samt ákvað, skilur, Guð sagði mér fyrirgefa og ég þarf ekki að bíða eftir og við þurfum ekki að bíða eftir að manneskja komi til okkur og segja, viltu fyrirgefa mér? Það er bara þannig. Við þurfum ekki að bíða eftir því. Það er ekki háð því að við fyrirgefum einhverjum að hann biðjist fyrirgefningar. Hvað gerði Jesús á krossinum? Hann sagði á krossinum, fyrirgefum, þeir vita ekki hvað að gera. Hann stóð og sagði þetta á krossinum. Fyrirgefum, Faðir, fyrirgefum því að þeir vita ekki hvað að gera. Hann fyrirgaf öllum mannkyni. Og opnaði leiðina til föðurins. Og amen, ég veit ekki hvað ég er búin að tala lengi eða hvað maður að hætna. En Guð er bara svo dásamlegur. Þegar Jesús byrjaði sína þjónustu, þegar hann var búin að vera skírður og var búin að vera út í eyðimörkinni í 40 daga og 40 nætur, og hann kemur og hann byrjar sitt ministry, hann er 30 og hann gengur inn í Nasaret, heimabæsinn sem hann var ólst upp og hann fer inn í samgönduhúsið og honum var fengin skrolla, eða ritningin, sem ekki biblían sem slík, en ritningin, skrolla og honum var fengin og þetta var náttúrulega leitt af heiligum anda. Farisæðarnir sem voru rétt á honum þessar skrollu höfðu ekki hugmynd hvað þeir voru að gera. En rétt á honum skrollu sem hann var og bað hann að lesa Jesaja 61. Veit þið hvað það er? Andi drottins er yfir mér því að hann hefur smurt mig, hann hefur sendt mig til þess að boða fátækum gleðilegan boðskap. Bandingjum lausn. Ég til að lesa þetta bara, ég man þetta nokkuð þenni utan að. En hann byrjaði sitt ministry svona. Andi drottins er yfir mér því að drottin hefur smurt mig. Hann hefur sendt mig til þess að flytja nauðstöddum gleðilegan boðskap og til að græða þá sem að hafa sundur marið hjarta, til að boða herteknum frelsi og fjötruðum lausn, til að boða náðar ár drottins og hefndardag Guðsvors, til þess að hugga alla hrölda, til þess að láta hennum hrölda í Síóni té, gefa þeim höfuðdjást í stað ösku, fagnaðar og olíu í stað hryggðar, skartglæði í stað hugarvíls. Amen. Önsku segir beauty for ashes. Og það er nákvæmlega það hann gerði. Og hann las þetta þarna í samgönduhúsinu í Nasaret. Ég sé þetta alveg fyrir mér finnst þetta pínuskömbi, en hann lokar síðan skrollinu og segir, í dag hefur þessi ritning ræst. Og ég veit ekki hvert ætluðu farisæðarnir. Þeir brjáluðust.
bara segir maður hreinu íslensku, þeir brjáluðust og þeir bara, þú ert að guðlasta og þeir hrakta hann út mustrinu, þeir ætla að hrekja hann út úr borginni og grýta hann, þú veist. Og að því þeir skildu það ekki og vissi ekki hvað þeir voru búin að færa honum Jesaja spádóminn hann og þannig, svona byrjaði Jesú ministri í sitt. En hann gekk í gegnum mannþröngina, gekk á milli þeirra og þeir gerði ekki neitt, þeir gátu ekki neitt. Þetta falleg saga, en þetta nákvæmlega það sem Jesús kemur og var hans hlutverk eða hans tilgangur, það var að græða þeir sem að hafa sundur mari hjarta, boða hertegnum frelsi og fjötrum lausn, til að boða náðar á drottins og hefnda Guðs vors. Amen, til að hugga alla hrelda, til að láta hennum hrelda í Síóni 10, gefa þeim höfudjásn í stað ösku. Amen, fagnaðaróli í stað hríðar. Og einhvers staðar í salmanum í mann hvað stendur, þú hefur breytt grátu mínum í gleðidans. Eftir þig. Það er til líka til lag þetta lag. Ég man eftir svona gömlu lögum. Ég frelsaðist náttúrulega, ég var 14 ára. Og annars sem ég vil koma hérna 2 viðbót fyrir geðu. Annar Korinthubréf 10, 4-5. Svo, það stendur. Vopnin sem við berjumst með, að bæði tala þetta í Efesusbréfinu, vopn Guðs, en annar Korinthubréf, Þess. 10. Því að vopnin sem við berjumst með eru ekki jarðnesk. Sem því það líka að við erum ofta ekki að berjast við lendum í rifrildum, við lendum í alls konar áföllum, alls konar með fólki, samskipti örðurleikum, alls konar. En við erum að berjast fyrst og fremst með andlegar anda við erum vonskunar. Við verðum að sjá það og þá getur við líka, það hjálpar okkur líka að fyrirgefa. En segja, vopnin sem við berjumst með eru ekki jarðnesk, heldur máttu vopn Guðs til þess að brjóta niður vígi. Við brjótum niður hugsmíðar og allt sem að hreyki sér gegn þekkingunni og Guði. Og þetta vígi, það þýðir strongholds. Og það sem djöfullinn nefnilega gerir oft þegar við erum í synd eða við byrjum kannski í sársauka, við erum eins og ég sagði fyrst, við erum bara einn reynslubolti, líf okkar frá því við fæðumst, lítið börn, við skynjum heiminn og síðan lærum við og við lærum af reynslu, ákveðin reynslu heimur, Og ef það gerist eitthvað sem að særir okkur og við náum ekki að fyrirgefa og við höldum í það og við erum reið og við bitur, þá kemur Satan, djöfullinn, hann kemur og hann tvistar þetta ennþá meira og reynir að gera ennþá meira úr þessu og hann býr til bara virki og hvað gerum við þegar við erum særð? Og ég gerði það í mörg ár, við byggjum upp múra í kringum okkur, hjarta okkur verður kalt. Við byggjum upp múra og segja bara, komdu ekki nálægt mér, af því að við erum særð og við byggjum upp múra. En þetta talað þetta svo mikið í huga okkar líka. En það kemur, breaking down strongholds, brjóta niður vígi og við brjótum niður hugsmíðar og allt sem að hreyki sig gegn þekkinguna á Guði og hertökum hverja hugsun til hlýðni við Krist. Amen. Og við erum þess albúin að refsa sérhverja óhlýðni þegar hlýðni er fullkomin orðin. En þetta þurfum við að gera. Þess vegna þurfum við hver einasta, allir sem hafi tekið á móti Jesús sem frelsara og vilja þekkja og ganga með Kristi, við verðum að lesa Guðs orð. Við bara verðum. Þetta er okkar fæða. Það hreinsar, það læknar, það opinberar og það þvær okkur líka. Þannig að það er enga leti, við þurfum að lesa, ég er hérna með biblíuna gamla sem ég er búin að eiga síðan 17 ára, ég er ekki að ljúga, hún er öll að detti sundur, ég er bara erfitt að skipta, en ég er búin að undirstrika hana alla, en ég meina, sumum finnst betra að lesa bara biblíuna á netinu og það er svo alls konar YouVersion og Bible Gateway og allt þetta, það er allt
hvernig þú gerir það, eða hlustar, það líka í lagi. En mötum okkur á Guðsorðið vegna sem það læknar, það frelsar og það þvær okkur. Ég held að þetta ekki hafa þetta eitthvað lengra núna, en ég bara bæn mín að þú veist, og Sippa, þú veist, skynja kannski hvað næsta skref, en mér langar að bjóða ykkur, þú veist, þeim sem að vilji koma fram og fá fyrirbæn, að ef það eitthvað svona sem Guð þarf að lækna í ykkar lífi, að hleypa Guð að og við getum beðið fyrir ykkur. En fyrst og fremst þetta okkar samfélag og að þú komir fram fyrir Guð í trú. Við þurfum að koma fram fyrir hann í trú. Hebreubréfinu 4 stundur. Sá sem kemur fram fyrir Guð verður að trúa því að hann er til og trúi því að hann umbunni þeim sem hans leita. Og hérna tala mikið trú í Hebreubréfinu. Þannig að þetta hefur með trú að gera, en það hefur líka með hreinskilni og auðmýkt að gera fram fyrir honum. Og þá mætir hann bara kemur með sína lækningu. Amen. Amen. Takk, Jesus. Gjörsamlega magnaður vitnisburður. Mér langar til þess að biðja ykkur að rísa á fætur.